Билеудин эч деген кажети жок, өнөр көрсөтүүдүн кажети жок. Менин подписка бөлүмүндөгү досторума тиркелесиздер десем, блогерди билмейсиздер го сиздер, э? Ал мынакей муктаж жандарга буйрусун деп, менин атымнан 2 бутибокс деп. Ал энди урматтуу коноктор, чыны менен бул сыйлыкты алуу үчүн эч деген кажети жок. Азыр той кутту болсун деген кезде казак айтат, багалаганга бак конат, кубана билгенге кут конат дейт. Bağlamağanğa bak konbayt, kuanbağanğa kut konbayt diye de onday bolmasın. Kazır osı kişilerdin kuanışına kim kalay kuanıp otur eken? Toy kuttu bolsun degen kezde kadimgi jerden jeti kazına tapkanday kuansañızdar. Apalar oramal çeşip aylandırasızdar ma bilmeyim. Atalar bas kiyimdi laktırasızdar ma aytäwir bir kuanıştarıñızdı, emotsiyalarıñızdı körsötsöñizdir. Öte köñüldü konaq nominatsiyasın bastayık. Al toy kuttu bolsan, kettik al. Al öte köñüldü. Необычный куан ватқаны бар ма? Давай, давай, давай. Тағы, тағы, тағы. Сіздер шығап. Естен кетпей қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыл алмай жүрміз. Олам етте сендей жұлдыз. Ой, рахмет. Бәріңіздігі жақсы. Бірақ ерекше бір қуанды, ерекше андай бір ойынға атсалысып араласатқан ешкім жоқ. Міне-міне кетті осылай, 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 аха. О-о-о. Қақалып қалмаңыз. Аха. Ал кеттік, ал тағы да той құтты болсын. Көрейік. Ақ бәйтек пенен көк бәйтек сарқынтарым да бар. Алағайын бітті сау болында. Ой, рахмет. Марат аға, ол балада не жазық, оны лақтырып атсын. Дұрыс, дұрыс. Так, Марат аға мәңіз. Әр дайым осылай қуанып жүріңіз. Әр дайым қуанып жүріңіз. Сосын, ата, ақшашты ата келіңіз. Прическаңыз әдемі екен, Шымкенттің мақтасындай болып. Жақ, қалай қуандыңыз көрсетіңіз. Ана, жаныңыздағы әйел кісілер тұрғыз жібердіңіз ғой. Көрсетіңіз, міне, міне, міне. О, әр дайым осылай қуанып жүріңіз. Әрдайым қуанып жүріңіздер. Бәріңізде қуанып отырсыздар, бірақ ойынның шартын орындап атқан осы кісі. Сосын апа, мен аннандай возраспен апа көрсетіңіз, жаңа қалай айғайлап аттыңыз. О, міне, міне. Міне. Бұл біздің дискотека. Әрдайым осылай қуанып жүріңіздер. Аха. Баршаларыңызға да жұғысты болсын. Ал енді келесі сыйлықты тойға ең бірінші келген қонақ бар ма? Birinci gelen kim? Siz ba? Tak, nağız biledi eken. Siz bilesiz go. Aha. Şu kaz sorab alayın. Gülnas Sati, negizi kim birinci geldi toyga? Siz bilesiz go. Altınkan men Бейсенхан geldi deydi. Tak, siz Altınkan ağa Бейсенхан da deydi. Kançada geldiñizder? 4.5. Siz şı? 4.5 deydi. Siz? Ал 4.45 болды, 4.5 жеңіп тұр. 4.5-нан 3-те келген кім ол? Шынымен ба? Ешкім келген жоқ, иә? Сіз келген кезде ана кісілерді көрдіңіздер ма? Жоқ болды ғой, иә? Ал жарайды, бір сыйлық берейік әйел кісіге. Аха. Рахмет, русский лота дейді. Мәңіз, тәте, мынау сізге әйел кісіге берейін, аға ренжімеңіз, иә, әйел кісілер риза болса болды ғой, рахмет. Екеуіңіз бір үйден ғой, иә? Менің әйелім осы жерде. А, сіздің әйеліңіз ғой. Так, енді былай қылайық, Амантай аға мен, тәте, Амантай аға келмеді ме әлі? Ең қайдақ босады деген сияқты. Ата қайда кетіп қалды? Қыздар мен күйеу балалар мамасын туған күнін жасап беріп, мен күн жасап бермеді деп ренжіп жүр ғой деймін. Ал енді келесі сыйлықты мына ойынның түбірі ойдан басталады екен ғой. Айтар ойы болу керек екен, той тәрбие мектебі дейді. Арамызда ең ұзын көйлек киген қыз келіншектер бар ма? Ең ұзын көйлек киген. Тәтелеріміз келіңіз, шығыңыз, шығыңыз. Ұзын көй, ең ұзын. Аха. Қайсы? Шығыңыз, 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 апа, шығыңыз. Мені шапала құрай, қошымет ұрай. Сені таңдайымдағы жарық жұлдызсың маңдайымдағы. Ой, рахмет. Рахмет. Сіздердігі.
Ау. Сиз эки көйлөк кийип алгансыз. Кайсы? Шыңыз, шыңыз. Менче осы апам мен Наксы жеңдау, э? Я. Метр бар ма деп атсаң? Болды, экеуіңіз жеңдіңіз. Ең ұзын көйлек, іші орамал таққан әдемі екен.